proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Naimbag nga malamyo ang amin kakabsat, iti aldaw iti Martes. Kadatoy manen ti gayam ken kabsat yo, Brother Jeffrey Senin. Agsubli manen, tapno itultuloy tayo, gayam ken kabsat ko iti panagadal tayo. Ket awan labas nang akablawan kay amin, gagayam mi ken kakabsat mi nga kanayon nga agsubsubaybay iti programa tayo iti radyo, iti Adventist World Radio. Kada kay amin nga agdengdengeg iti radyo ken kastamat ka iti via Facebook. So kablaawang kay amin ngawan iti labas na. Ken niya po Diyos iti makiadda manen sagtunggal mesa kada tayo tintay panagadal iti sasauna. Ket daytoy ituloy tayo DJ adal tayo iti kalman. So daytoy iti part 2 na. So, alaan nyo dagiti pagsuratan nyo, tanuan nyo man dagiti mangagyo, kaya take note nyo, ken kastamat nga alaan nyo dagiti bibliayo, tapno makipagbasa kayo kanyak no nyo dagiti teksto nga ibagap. Ket sakbay garon nga itultuloy tayo, iti panagadal tayo, awisen kayo mampay, iti intay panagtamed, tapno agkararag tayo. Naindakla na Diyos mi manakabalinlaw na apo, agyaman kami ken ka. Tasi ka iti nangited, iti salunaat, iti karadkad, ken kastamet, iti kinaragsak mi. Umay agadal, ken ka apo, iti dayti nga malem. Daw-dawat mi nga si ka iti makiadda, sagtunggan may sakan kastamet apo, ikarkararag ko, dagiti agdengdengeg. Ta sapay la ko mamakasursurod damanen kadagiti may panggap kadagiti kinapudno may papanken ka ti daytoy nga malem. Ket tulungan ta kapo ken sika iti makiadda kanyak iti inak panagsao ten mo ko mga kada kami amin iti nainlangitan nga kinasirib ken panakaawat kadagiti tapno maawatan ni apo dagiti nga kayat mo nga isuro kada kami iti daytoy nga gondaway. Kaya dahito garo ti dawat, ken pakpakasim mi, gaputi ng patinganagan ni Kristo nga po mi. Amen. Kaya tituloy tayo garen gagayam mi ken kabsat mi iti adal tayo iti daytoy malem napuuluan inton umay ni Jesus agpaay ken ka part 2. Ket adaman iti saludsud manen nga intay sungbatan iti daytoy nga malem. Ket kunana daytoy nga saludsod anya iti aramiden ni Jesus inton isuket umay manen. So nagpintas.
So adda dagiti sungbat nga naisagana ditoy. Ken basahen tayo nanya pakasarakan na dagiti nga sungbat iti daytoy nga saludsod. Iti umuna nga aramiden ni Jesus into umay ket masarakan iti Matthew 24:31. Ket no basahen tayo kun ana ditoy ket ibawnan to dagiti anghel na abuyugan iti napigsa nga unit ti trompeta ket urnungan na dagiti pinili na dagiti upat nga angin manipod ti maysa nga ungto ti langit agingga iti pangir. So ti muna nga aramiden ni Apo tayo Jesus ket urnungan ni Jesus amin dagiti maisalakan wenno dagiti nalingteg wenno dagiti napili. Ket iti maykadwa masarakan iti umuna at Tesalonica 4 versikulo 16. Tani Apo metlaeng agapunto sa dilangit abuyugan ti arwawa titimek ti arkanghel ken ti trompeta ti Dios. Ket dagita natay ken Kristo bumangon danto nga umuna. So ti maykadwa gayem ko ken kabsat ko ket bangunen ni Jesus dagiti natay analinteg. Tani Jesus ket bumaba manipud ti langit nga addan iti pukkaw. Tinapigsa timek na ket mangngeg iti entero alubong. Luktan na dagiti tanem ti tunggal tanem ket pagungaren na dagiti riw-riw at tatao nga imawat ken ni Jesus iti amin a panawen. Anyan ang nagragsak a panagrambak iti dayta nga aldaw panagbalin nanto. Ket iti maykatlo basahen tayo iti versikulo 17 ti sumit lang nga teksto. Kalpasan na datayo asibibiyag, datayo amabati, maitayab to may kuyog kadakwada, kadagiti ulit sumabat iti Apo, iti tangatang ket ti kasta, kanayon nga adatay to iti Apo. So iti maykatlo ni Jesus ket balbaliwan nanto amin dagiti annalinteg. Iti iumay na saan laeng dagiti natay analinteg no diket kastamet dagiti si bibiyag. So danto dagiti si bibiyag analinteg nga madanunan ni Apo tayo Jesus itoy daga iti maykadwa nga iyay na. So isudan to dagiti ikuyog na agraman dagiti pinabiyag na analinteg nga isudan to iti ipan na idyay langit. Kaya mapan tayo iti libro, iti umuna a Corinto 15, versikulo 51 to 53, kung na ditoy, at tuy, baga kada kayo iti maysa apalimed. Saan tayo to maturog amin, ngem mabaliwan tayo to amin. Ti maysa akanito ket ti pagdarikmat, ti kamaudyanan at trompeta tati agunin to ti trompeta kat dagiti natay agungardan to adi agrupsa ket mabalbaliwan tayto tamasapol daytoy abagi nga agrupsa agkawes ti saan panagrupsa ket daytoy abagi amatay agkawes iti saan nga ipapatay. So into numay ni Kristo gayem ko ken kabsat ko datay amin ket mabalbaliwan. Basta panunutem awanen iti rayuma. Awanen ti paralitiko, awanen iti cancer, awanen dagiti saksakit. Dagiti disability tayo, dagiti kurang iti paset iti bagbagi tayo ket isudak ket mabunto. Wenno kompleta tayo to amin, ti anyaman nga paset iti bagi tayo, awanton iti pagkurangan na. So dayta iti kinapudnong mabasa tayo iti pakasuratan. Ken iti may kapat mapasamak alaen amin ni Jesus dagiti nalinteg at tao nga ipan na idyay langit. Iti langit isu iti pagtaengan dagiti nalinteg. Isu garo daytoy iti insagana na
iti pimanaw isuna ito'y daga. So nabasahin tayo dagiti sumagmamano nga teksto, masarakan ti 1:14, 1-3, iso da ito di karina, nga inadal tayo iti kalman. Yan ni Apo tayo Jesus, nagkari ka dagiti adalan na, and kastamet nga dito nga kari, agpaimet lang kada tayo, nga isunak kat agsublin to, tapno alaen na dagiti tattao na iti maikadwa, nga iyay na. Kat ipananto, ije balay ni Amana. So, ije langit. Ni Pedro, ket nagsarita may papantitawid dagiti nasubot. So, addagayam iti ipatawid to ni Apo tayo Jesus kadagiti maisalakan. Nabasahin tayo ti umuna Pedro 1:4, maiwanan ije langit agpaay kada tayo. Mabalin tayo iti mangnamnama tapno intay to tanawan dagiti nakasidsid daw ti syudad iti Dios iti baro nga Jerusalem. Ket amun tayo analaing iti nailangitan nga Ama tayo. So daytoy gayam iti tawid nya nga itudto ni Apo tayo Jesus. Maamuan tayo to amin nga banbanag sa jay. So agpasyar tayo to itjay syudad nga iso iti pagarian ni Apo tayo Jesus. So likmuten tayo to iti entero nga pagarian naken kastamet nga maamutan to iti may papan iti kinasyasino ni Amana. So nagpintas a panunuten gayem ko ken kabsat ko. So nga agtultulo tayo kuma nga iti panagpamati tayo kani Apo tayo Jesus. Ket iti maudi nga maaramid to ket paksyaten ni Jesus ti dakes ket panagsagaba iti amin a panawen. So daytoy iti maudin to nga aramiden ni Apo Dios bayat iti maikadwa nga iyaay na. Tadagiti gamin managdakdakes ket nagtultuloy ang nangilaksid dagiti amin at panangidadsar ni Jesus iti kinaasina. Iti kinapudno na ket sinentensyan dan dagiti bagbagida. Kas iti inda panang pereng ti rupada ken Jesus a sumangpet nga agturong katakwada manipod ti ululet. Ti dagos a panakalagipda dagiti basol da ket mapaneknekanda na sakit unay tapno ano sanda. So agtarayda mapa nagsangit ka dagiti banbantay tapno dawaten da dagiti batbato. Akunaenda ket kunanda dagiti banbantay ket ken kadagiti batbato agtinag kayo kada kami ket ilimeng na kami iti matang dayjay agtugtugaw iti trono. Ket iti pungtod dayjay kordero. Dayta ket mabasa iti libro iti Apokalipsis 6 versikulo 16. So dagiti to hanya maisalakan ket perminto iti panagbuting da sadyay Dios nga nakatugaw ijay turono na. Tahanda nga kayat nga makita iti ijay kinadayagda. Ta dagamin kadakwada iti pinangpili da ken panang surod da dagiti pagayatan da idi nagbiag da pala ito'y daga inaramid da dagiti basulan nga banbanag. So pinili da iti matao iti sangwanan dagiti makita amin a mata ni Jesus. Amuda at itimek nga ita ket kasla guruod manipod langit ket idi ket alumanay nga agsarsarita kadakwada nga awaten da iti nailangitan a parabor. Dagiti nakapukaw kadagiti bagbagida iti panagdakamad da nga agbirok iti kwarta wenno liwliwa wenno akem ken maamuandan ita an naliikwayan da iti kakaisuna apudno anapatagabanag titoy abiyag. So daytoy ket makaromek apan nakamo.
Kalpasan iti amin ket awan iti uray maysa kadakwada iti masapul a mapukaw. Takunana iti Ezekiel 33:11, tati Diyos mismo ket saan amaragsakan iti panakatay iti managdakdakes. So ni Apo Diyos gayam ko ken gabsat ko ket maladingitan medlaeng iti nga ada iti managdakdakes matay. Tati kayat nagarod kung mga mapasamag kat amin tayo ket maisalakan. Saan na kayat ti siya sino man kat mapukaw no di ket tunggal maysa ket umay nga agbabawi. So adapay iti tiyempo gayem ko ken kabsat ko nga intay panagbabawi kadag iti amin nga naaramidan tayo nga dakes iti matang iti Dios. Hanpay nga naladaw iti tiyempo no di ket inikkan tayo ni Apo Dios iti tiyempo nga agbabawi ipakawan tayo amin nga panaglabsing tayo ken iti matang na ken kastamet nga aramiden tayo dagiti pagayatan na. Basahin tayo iti Matthew 11:28 umayak to umay kay to kanyak da kayo amin nga agrigat ken madagdagsenan ta pagginanaen kayto ngem saan ang makapapati dagiti dadumaket talikodan danto iti parabor ti invitasyon. So adda nakaladingit nga panunuten nga danto gayam dagiti tattao nga handa nga akseptaren iti daytoy nga offer wenno invitation in paay ni Apo tayo Jesus kadakwada. So masapul nga kitaen tayo dagiti aramiden tayo iti inaldaw-aldaw. Ayan. Ken sukimaten tayo dagiti pagbagi tayo. Tantay ko nga mairaman kadagiti nga tattao nga mangtalikod iti daytoy nga parabor ni Apo tayo nga Jesus iti kamudyanan. Ket iti awis gayam ko ken kabsat ko nakasagana kakadin nga agpaay iti umay ni Jesus. Dakkel kantidad iti binayadan ni Jesus tapno magaransyan tayo iti dayagan ang masangwan kadwana iti balay ni Amana. Biag na iti inbayad na para ken ka ken para kanya gayem ko ken kabsat ko. Basahin tayo iti Hebreo 9:28 kastamen ni Kristo dinto na idaton itin amin tapno awiten na dagiti basbasol dagiti adu iti may kadwag parang tusan agapu iti basol no diket maipaay iti panakaisalakan dagiti agururay ken kuana. So iti yahay ni Apo tayo Jesus iti may kadwa ket isunto iti tiyempon nga isalakan na dagiti nalinteg ken dagiti nagururay ken nagananos iti na may kadwa nga panagsubli. Ket sakbay garon nga lipasen tayo iti adal tayo iti daytoy nga malem. Adaman pa'y ibingay ko manen nga pakaistoryaan. Nga napasamak iti tiyempo iti may kadwa nga gubat. Ta idi agsapa iti tawen Agosto 16, 1945 adda maysa nga ubing nga nagtaray arimwar. Ket deti nga ubing nagtartaray. Pagamuan na, simrep iso na iti solar, iti lugar, iti Shandong, iti North China. Kaya iti nga ubing nagpukpukaw, tada iti nakita ng aeroplano, ijay tangatang. So amin garod nga dagiti nakangeg, iti dati nga pukaw, iti dati nga ubing, ket rimwarda, kadagiti pagpupukan da, kadagiti pagbaludan da. Tagayam, iti dati nga tiyempo, ato dagiti Chinese, nga nagbalin nga captives iti dagiti Hapon ket naibalod da ket idin
Daytoy nga aldaw nga nakita da iti maysa nga eroplano dagitoy nga lalaki ken babae ket imay kadakwada iti panagragsak kalaksidan gamin dagiti napaspasamak iti panakaikulong da. Adu dagiti sagsagaba nga na experience da bayat kadagiti aldaw. Bayat iti panakaisina da, dagiti panakaikat da, iti gundawe da, ken panakariribok na ipupok da. Babaen dagiti nga hapon. Tagamin dagiti hapon isu iti kabusor iti nasyon iti China. Ket kadagiti adu kadakwada may salaeng abanag iti nataginayon kadakwada as sibibiyag iti espiritu da. Ket daytoy banag may papani iti namnamada nga danto iti aldaw nga isuda ket mayo wayawayaan. So dayta iti namnama nga isu iti petpetpetan dagitoy nga naikulong. Ket idi nakita dagarod iti daytoy nga eroplano agtaytay iti tangatang ket kaslaman aday may nga kuryente kadagiti bagbagida. Ket inpurwak da amin nga kaslangay na ipurwak da ititinga iti daytoy nga pangen. Tadag ti kabuuan gayam ti daytoy nga naibalod wenno dagiti nakautibok mapan nga 1,500. So adu dagayam nga nagbaling nga slaves wenno dagiti balod dagiti Hapones iti daytoy nga lugar. Ket bayat iti ikikita da ije tangatang nakita da ije eroplano nga dan iti marka nga iti nakamarka iket isu iti bandera iti Amerika. Ket idikwans ti saan ang makapapati panakaulaw dagiti timek ket nagririyaw da. Kitaan nyo agpayapay da kada tayo. Amudan no sino tayo imay da tapno alaen da tayo kuna dagiti nga tattao. So iti kabitan nga tiyempo dagitoy nga tattao nakita daw wenno nasaksyan da nga genti eroplano adda dagiti lalaki nga imulog wenno timmapwak ket nakaiggam da dagiti nga lalaki iti paltog da. Ket ti amuda isuda ket mapan mangroot kadagiti kabusor nga dagiti hapon. Ngam gayam iti dayta nga tiyempon ket dagayam iti declaration nga iti gubat ket naglepasen. Isugayam nga dagiti lalaki nga imulog manipod di eroplano ket isudagayam iti napan ng rescue kadagitoy nga naibalod nga tattao. So permi iti kinaragragsak da dagiti nga tattao taimayen di tiyempo iti panakawayawayada. Nga isudan ket agsublidan kadagiti pagtangandan kadagiti luglugardan. Ta iti gubat ket nagpatinggan. So han tayo nga dagiti nga tao ket han nga ma-explain iti kinaragsak da iti daytoy nga gundaway. Kastamet gayam ko ken kabsat ko iti mapasamak to iti kamuodyan nga aldaw. Nga ni Apo tayo nga Jesus ket agsublinto agiraman dagiti angheles na nga umay mangisalakan kadagiti anak na. Umay danto wayawayaan kadagiti tattao nga nagmatmatalek. Ket ikuyog danto wenno iyawid danto nga ipan ije langit. Ket ije langit awanen dagiti rigrigat, awanen dagiti riribok, awanen iti kabusor. Ket amin nga banbanag nga ma-experience taytunto ije langit ket kinaragsak. Ken kastamet iti panagdaydayaw tayo
nagtultuloy ken Apo tayo nga Jesus. Ket ni Apo tayo nga Jesus, pukawen nanton iti dagitoy kabusor tayo ken kastamod nga katen nanton ditoy makungkunang nga basol. Dalusan nanton iti daytoy nga lubong ket pabaruan nanto manen. So iti mabiit ti Dios tayo mangisalakan tayo ket bumaba manipud ti langit tapno isalakan na tayo. Nakasagana ka din gayam ko ken kabsat ko nga umawat iti ari ijay amin adayag na ket no saan pay awisen na ka ni Jesus iti personal dita biag mo itan. No kasano iti umay ni Jesus diti lubong tayo nga mangresolba kadag iti parikot ti lubong kastamet iti umay na dita pusom. Ket tulungan na ka itata ti ken ka sangwem dagiti madama aparikot mo iti inaldaw-aldaw. Tinatan-ok at agaresolba iti parikot ket makaisalakan ken ka manipod ti basol ken dadagsen na ket ikaten ikan na ka iti biag nga agnanayon. So dayta iti nagpintas nga aramiden to ni Apo tayo Jesus kadag iti panagbiag tayo iti may kadwang panagparangnan. So gayam ko ken kabsat ko isagana tayo dagiti bagbagi tayo iti naldaw-aldaw astamet nga agsipot tayo taditay ammo no kaano iti ay na isong agbalin tayong alert ket no anyaman dagiti paspasamak nga makitkita tayo iti masangwanan dagiti ket pagilasinan nga asidegen iti yumaynan. Takunana idi umayak iti mabiit kunana kadagiti disipulo na ket manon nga tawen iti naglabasen ket iti detoy nga panawen tayo gayam ko ken kabsat ko mas asideg manen iti tiyempo nga isunan ket agsubli. So iti daytoy nga malem ada iti awis ni Apo tayo nga Jesus nga kanayon tayo nga agsagana iti naldaw-aldaw. Ket iti garuden iti nagpatinggana iti adal tayo iti daytoy nga malem ket sabay tayo naglipas hawisen kay manen iti intay panagkararag. Nindakla na Dios mi manakabalin onay agyaman kami ken Kaapo iti daytoy nga adal mi manen iti daytoy nga malem. Agyaman kami tanamuan mi nga si Kaapo ket naimbag launay kadagiti anak mo tulungan na kami garod Apo agmatmatalikan ka ken agbalingan natibkar iti panagpamati mi bayat iti inaldaw-aldaw nga panagururay mi iti adanin nga panagsubli iti anak mo nga ni Jesucristo ket namnaman mi Apo nga sika iti makeda sagtunggal maysa kada kami ken tulungan da kami nga mga ramid amin nga pagayatam ken kastamat Apo nga trabaho iti kaubasan. Pakawanan na kami Apo no anyaman dagiti magkita mo nagbasolan ken nagkurangan mi amin garod daytoy dinawat ko ken Kristo nga Apo mi. Amen. So ito yan nga gayam ko ken absat ko iti naglipasan na iti adal tayo ket agyaman na iti tiyempo ken oras yo panagdengeg ken kastaman nga pagyamanak ni Pastor Arman nga isu iti master operator tayo iti daytoy nga radio station tayo. Ket ti pamendisyon ken iti panakiadda ni Apo tayo Jesucristo isu kuma iti kumuyog sagtunggal maysa kada tayo. Ket agpakada nakon ken agyamanak ken God bless kada kay amin.